Selâmü aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Efirde Ezan sedası programması ve er afta olğanı kibi bizler dinimiz ve ayatımıznen bağlı müim mevzularnı açıqlamaqtamız ve bugün bizler Ramazannıñ eñ qıymetli bahşışlarından biri olğan Qadir gecesi aqqında söz etecekmiz. Bizim studiyamızda bugün Raim oca Gafarov bulunmaqta. Selâmü aleyküm, Raim ocam! Aleyküm selâm! Raim ocam, işte, Ramazannıñ soñki qısımında bizler Qadir gecesini sabırsızlıqnen bekleymiz, ya da sabır etip bekleymiz. İşte, bu Qadir gecesi aslında nedir ve onıñ emiyeti neden ibaret, ne içün biz oña o qadar çoq diqqat ayıramız? Kerçekten, baqañız vaqıt er kesni Ramazan ayına hayırlamaq isteyim. Allahu Teala tutqanlarız orazaları qabul ve maqbul eylesin. Kerçekten de, Ramazan ayı başı rahmet, ortası mağfiret, soñu da cehennemden qurtuluş deymiz. Mına, aytqanıñız kibi, sabır ettik, endi bir ay Tolu dedik, sabır ettik. Endi soñuna keldik, mına finişniyge keldik degendeyin, tam tersi bu anda biz daa da ziyade ibadetke, daa da ziyade özümizni Allahu Tealâğa yaqınlaşmağa berecekmiz. Neçün? Çünki bu Ramazannıñ soñ on kününde öyle balaban aytqanımız kibi Allahu Tealânıñ bizler üzerimizge hediyeler bardır ki, biz onları bilmeyik. Amma eñ balabanı onlarnıñ üzerinde tabiy ki Qadir gecesidir. Qadir gecesi nedir dep sorağanıñız vaqıt, Quran-ı Kerimde adı keçken tek gecedir Qadir gecesi. Açıqça berilgen. Başqa geceler Quranda böyle Açıqça, açıqça böyle adı zikr etilgen, em de Qadir gecesinen alâqalı sure bar, bilesiñiz. Anda Allahu Teala Qadir gecesiniñ emniyetini añlata. Amma söz manasına baqqanımız vaqıt, Qadir, küç, qudret, böyle azamet, büyüklük, balabanlıq demek. Bunıñ yanında da taqdir manasına da kele, çünki kerçekten bu gecede, bu Gece er tarafı aydınlattı, bütün dünyanıñ taqdirini avuştırdı. Allahu Teala bu gecege bizge eñ balaban rahmetini, merhametini Hazreti Peyğamberimizge, işte, ögümizde bulunğan Quran-ı Kerimni endirdi, endirmege başladı. Ve kerçekten de, şimdi biz Qadir gecesini añlatacaqmız, amma onı eñ yahşı kim añlatır? Allahu Teala özü añlatır. Ve Quran-ı Kerimde, işte, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, İnna enzelnahu fi leyletil qadr, Şübhesiz biz onı, Quranı, Qadir gecesinde indirdik dep. Yani Qadir gecesi bunen meşurdır, yani bu gecede Quran enile başlandı. Quran endi. Ve ma edrake ma leyletül qadr. Sen o Qadir gecesi ne ola, ne olğanını qaydan bileceksiñ? Kerçekten o qadar balaban bir gece ki, o qadar Allahu Teala bizge anda rahmeti bar ki, biz özümiz tüşünip onı tapıp olamaycaqmız. Allahu Teala öyle dey. Leyletül qadri hayrun min elfi şehr. Yani Qadir gecesi biñ aydan Daha hayırlıdır. Ne demek bu? Biñ ay, alimler sayalar, 80 yıllıq bir insannıñ ömrüne bedel ola. Ve tüşüñiz ki, biz hayatımız boyunca Allahu Taalanıñ rahmetini qazanmağa isteyik, amma bunıñ yanında, tabiy ki, hayat meselesinde bizim, işte, 80 yıllıq kim yaşar, kim yaşamaz, bir gece oğa eşit ola. Biz bir geceyi, Ramazan soñunda o geceyi biz eger tutsaq, yaşasaq, o malde sanki bir ömür qadar biz ibadet etken olamız, Allahu Teala sanki bir ömür qadar bizge o sevapnı bere. Bu qaydan peyda oldı? Bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz sahabelerine eski ümmetleri añlata edi ve buyura edi ki, onlar daha bizden daha ziyade yaşay ediler, 900 yıl, 1000 yıl yaşağan ümmetler bar edi. Onı eşitken sahabeler kederlendiler. Dediler ki, ya biz yaşaymız 60 yıl, 70 yıl, olsa olsa 100 yıl olsun, amma onların işte yapqanları savaplara, onların cennetteki seviyelere biz yetişip olamaycaqmız. Çünki yani 80 yıl içerisinde sen ne qadar ibadet etersen et, 900 yıl başqa. Ve o zaman Allahu Teala öz rahmetini, merhametini bizge köstermek içün işte Qadir gecesi kibi geceleri bizlerge zaten tayin etti ve bütün gecelerin eñ balabanı tabiy ki Qayır Qadir gecesidir, eñ hayırlı gece odur ve biz onı mutlaq bir şekilde yaşamamız, tırışmamız kerek. Bu bizim içün bir fırsattır. Yani Allahu Taalanıñ bizge pek balaban bir otan qorçalaşuv deymiz ki, kerçekten biz bu geceyi tutıp, yaqalıp yaşasaq, o zaman Allahu Taala bizni ottan, yani ateşten, cehennemden qorçalar. Hem de bu dünyanen alâqalı da, deymiz ki, taqdir meselesi, anda İnna enzelnahu fi leyletil qadr ve ma edrake ma leyletul qadr, leyletul qadri hayrun min elfi şehr, tenezzelul melaikatu ve ruhu fiha biizni rabbihim. Allah'ın izninen bütün melekler, yani sayısını bilmeymiz, ve ruh, yani Hazreti Cebrail bu dünyağa ene eken. Zaten Hazreti Cebrail bir adama yaqlaşsa, o cennetli qul ola, bunı tüşüñiz. Bütün melekler tüşe ve her iş içün, yani epimizniñ bir probleması olması mümkün, bunıñ yanında niyeti olması mümkün, bunı yapmaq isteyim, böyle olmaq kerek, bu, bu gece biz kerçekten alıp da Allahu Tealâğa yalvarsaq, dua etsek, bütün melekler, sayısını bilmediğimiz melekler. Bizimnen beraber dua etecekler. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem añlata, dey ki, onların sayısını, meleklerniñ sayısını, çatıl taşlar, kiçkene taşlar bar da, dünyadaki bütün o kiçkene taşlardan daa ziyadedir, dep buyura. Yani o melekler, tüşüñiz ki, onların duasını almaq, Hazreti Cebrailniñ duasını almaq ve o gece ki, Selâmun hiye hattâ metle'al fecr, yani selâmlıq, Amanlıq ta fecrin doğuvına qadar, dep Allahu Teala buyura. Niçün? Çünki bu geceniñ alâmetleri, yani er kes onı tutmaq istey, deyik ki, mına Ramazannıñ soñ on kününde, açıqça aytam ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soñ on kününde itikaf degen bir ibadetke, yani qala edi, kete edi bir mescitte, on kün içerisinde qala edi, bütün dünya işlerinden uzaqlaşıp, sadece ahireti düşüne edi. Çünki bu Qadir gecesi bar, çünki bu soñ on kün pek mühim bizim içün. O da bizge onı köstere edi. Kete edi ve anda qala edi, o geceyi qaçırmamaq içün. Amma bunıñ yanında da o da bir işaretler, alâmetler berdi bu gecenen alâqalı nasıl olacağını. İşte aytamız ki, Selâmun hiye hattâ metlâ'l fecr, bu gece esenlik bir gece, yıldızları azdır, dep buyura. Bunıñ yanında yelsizdir, yel yoqtır. Ne sovuqtır, ne sıcaqtır. Ve sabahleyin doğğan küneş Öyle alıp da pek ziyade ışınsız, yani nursuz özü doğa dep buyurıla. Yani sabah, inşallah, Allahu Teala bizge bu geceyi tutmağa epimizge nasip eylesin. Allahu Teala bu gecede bizge ibadet etmege nasip eylesin. Ve kerçekten aytamız ki, mına 80 yıllıq bir yaşam, 80 yıllıq bir süre meselesini özüne ala. Yani ne yapmaq kerekmiz degenimiz vaqıt, bu gecede bazı yerlerde işte bu namazdır, o namazdır, aslında o O, yani oña has bir namaz meselesi degil, biz eñ azından alsaq ki, mına o, o gece sabah namazınen yatsı namazına qadar qazalarımıznı, farz namazların birer kere qılsaq, sanki 80 yıllıq ömrümizniñ bütün namazlarını qılğan olurmız. Ve bunı sadece işte şimdi baqqanımız vaqıt taqvimlerge baqamız ki, işte biz nasıl alıştıq Ramazannıñ 27-nci gecesi dep er vaqıt öyle yapamız ki, amma aslında mına soñ on kününde tek sayılı, Peyğamberimizniñ añlatqanına köre, işte 23-dir, 25-dir, 27-dir, 29-dır dep saysaq, o tek sayılı gecelerde biz bunları yapa bilsek, bizge ne mutlu. Amma eger yapamasaq bile, Qadir gecesini yaşatmaq deyler, ne yapmaq kerek soraylar, alimler açıq ayta, dey ki, siz yatsı namazını qılsañız camide, Yani evde de olur da, camide deymiz. Çünki bizim milletimiz hep daa teravihleri camide qıla. Ondan sonra teravih namazını qılsañız, ondan sonra ketseñiz de, kene camide sabah namazını qılsañız, siz geceyi yaşatqan olasıñız. Tüşüñiz, biz Ramazan boyu inşallah er kes zaten ketedir camige. Şu anda camilerimiz toludır teravihlernen, sabah namazlarınen. Kim bu soñ on künde buna daa da müimlik berse, barsa, inşallah o geceyi yaşatqan olacaq. Amma niçün 27-nci dep sorasañız, 27-nci gecesi meselesinde, çünki Hazreti Ayşe validemiz pek istey Qadir gecesini yaqalamağa, Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge kele, dey ki, Qadir gecesi ne vaqıttır, dep soray. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, o endi keçti. Amma apaylarnıñ bazı halları bar, Hazreti Ayşe pek üzüle yaşamağanı içün. O dey ki, Hazreti Peyğamber, sen dey, 27-nci geceni yaşat, Yani, onıñ da qıymeti o qadar balaban olur dep, onıñ içün 27-nci gecede özellikle ayrı yaşatamız. Bunıñ yanında añlatalar, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazannıñ bu 23-ü kelgeni vaqıt geceniñ dörtte birini ayaqta keçirgen, namazda keçirgen, 25-i kelgende yarısını keçirgen, 27-si kelgende bütün geceyi yuqlamayıp ibadetnen keçirgen. Onıñ içün oğa da dolayı böyle 27 daa ziyade böyle bizim nemizde, kültürimizde, adetimizde ve inşallah Allahu Teala kerçekten er keske niyetke köre bere. Biz mına Qırımda 27-nci geceni genellikle hep camilerde Cemaatımız kele, hem anda hem iftar alıp barıla, hem de sahur alıp barıla ve kerçekten de, yani iftar saatinden sahur saatine qadar ep beraber namazlarımıznı qılıp, sohbetleşip, işte anda ibadetleri Allahu Tealâ zikretip oturamız. Allah kerçekten bu bu yılda er kesni camilerge bekleymiz, inşallah. Ebet, ve 27-nci gecesini aytacaq olsaq, bu demek ki, iyül, bu, yani 2014 senesi iyül 23, 24 keçer gecesidir, çarşenbe ve cuma aqşamı arasındaki gece, 27-nci gece olacaqtır bu sene, sayğılı dostlar. Ve, Raim ocam, keçten de böyle baqsaq, bu sene yaz ayında Ramazan ayı keçe ve geceler de qısqa, yani Qadir gecesini yaqalamağa pek de qolay. Biz teravihke barıp qaytqan soñ endi saat on ekini keçedir, o yerde temşitke qadar daa bir-eki saat qala, eki-üç saat. Yani az vaqıt ve geceden yuqlamamağa belki de qolay olur. Amma böyle baqsaq. Başqa taraftan Allah Teala bizge bütün günahlarımız afu olunacağını vade ete. Yani bizler, meselâ, ayatımız devamında pek çoq günah işlegen olsaq, ya da bu Ramazan ayını da keregi kibi ya da istegenimiz qadar yahşı keçirmegen olsaq, sadece bu Qadir gecesine ümüt etsek olamı? Yani yeterlimi bizim bu soñki gecelerde yapacaq tırışqanlarımız yeterli olurmı? Kerçekten, baqıñız, bir mesele bar ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kün Öyle Hazreti Aliniñ yanında, başqa sahabelerniñ yanına kele ve dey ki, men sizge, dey, Qadir gecesi ne vaqıt olğanını açıqlaycağım, dey. Her kes böyle heyecanlanıp bekley, şimdi bizge tarih aytacaq, dep. Ondan soñra Hazreti Peyğamberimiz vazgeçe. Dey ki, men sizlerge, dey, belli bir vaqıt aytmaq istemeyim, çünki ondan soñra siz tenbellik etersiñiz. Ondan soñra, yani şeytan bu işke de qarışır meselesi. Onıñ içün şimdi biz Niyet etemiz ki, kerçekten bu gece yaşasaq, Allahu Teala özü ayta, yani hadislerde keçe, bütün günahlarımız afu oluna. Bunıñ yanında siz bilemeyceksiñiz onıñ qıymetini, dep buyura. Pek balaban bir qıymeti bar. Tabii ki, amma bunıñ yanında biz o niyetnen, inşallah, o gece yaşamaq kerekmiz. Amma bu demek degildir ki, a, men işte o gece, bütün gece ben namaz qılayım, ondan soñra başqa ibadetleri yapmayım, taşlayım, keteyim degen şey olmaz. Niçün? Ramazan ayı bizim içün terbiye bir ayıdır. Biz bir ay boyunca Allahqa nasıl ibadet etkenimizni yaşaymız bu ayda, Quran oquymız. Amma bunı biz sadece bir ay içün degil, sadece bir gece içün degil, er daim sozmamız, er daim yapmamız kerek. Çünki eger öyle yapsaq, Allahu Teala bizlerge de er yaşağanımız geceyi Qadir gecesi qıymetinde yapar, men oña açıqça inanam. Onıñ içün biz de o niyetnen Em Qadir gecesini yaşaycaqmız, amma bu demek değildir ki, sadece bir gece ben yuqlamayım, ne yapmayım. Allahu Teala qarşılığını berir, amma müim olğan, az da olsa, Hazreti Peyğamberimiz ayta, sürekli yapılğan ibadetlerdir. Biz de hayatımız boyunca, özellikle cuma namazlarıdır, başqa namazlarıdır, işte, eger Ramazan ayında biz sabah namazda turğan olsaq, teravihke barğan olsaq, bundan soñra eñ azından yatsığa nege barmamız, alışmamış kerek, çünki Qadir gecesiniñ qıymeti pek balaban. Yani, kerçekten de Ramazan ayınıñ soñ on kününde saqlı, amma bunıñ yanında Allahu Taalânıñ rahmeti de soñsuz, başqa gecelerde de saqlı. Biz er daim Allahu Taalâ zikr etmek kerekmiz ve dua etecekmiz ki, Allahu Taalâ kerçekten bu sene olsun, bundan soñra olsun, bizge bir o Qadir gecesini yaşatsa, İnşallah, aytqanıñız kibi, er kesniñ günahı çoqtur, er kesniñ, işte, problemaları bardır, amma eger biz o geceyi tutıp yaşasaq, o zaman Allahu Teala da, inşallah, bizim bir ömrümizge bedel balaban bir sevaplar berecektir. Yani Qadir gecesi aslında musulmannıñ, müminniñ ayatına ne qadar seviyede tesir ete bile? Yani bütünley ayatımız deñişe bilemi bu Qadir gecesinde? Nasıl şekilde bu olmaq mümkün? Allahu Teala bu günah meselesine baqasıñız ki, yani kerçekten rahmeti soñsuzdır. Yani baqamız ki, bazı hadislerde keçe, işte, yüz kişi öldürgen adam bile, yani Allahu Teala bağışlay onı. Ve kerçekten baqamız, insan, yani böyle hayatı boyunca imtihandan keçe. Günahlardır, başqa şeylerdir. Amma tüşüniñiz ki, alır bir Qadir gecesinde camige kelir, insanlarnen beraber oturır ve bundan başqa bir ibadeti bile olmasa, Başqa hadislerde keçe, meselâ, zikir yapılğan maalde bir adam kele, Allahu Teala dey ki, men onıñ günahlarını af ettim. Melekler şaşıralar, dey, nasıl af edersiñ, dey, o adam pek yaman adam, dey. O anda, dey, keçkende yañlışlıqnen kirdi, onıñ niyeti yoq edi onlarnen beraber oturmağa. O dey ki, o cemiyetin, o cemaatın nesine, sevabına men onı da bağışladım, dey. Allahu Tealanıñ rahmeti soñsuz. Biz onı añlayıp olamaycaqmız. Kerçekten, Allahu Teala bizlerni seve, amma yeter ki, biz oğa yöneleyik. Ve eger biz bu niyetmen, kerçekten alıp da, camide mına bu itikaf degen ibadetni, eñ azından bir parçasını bile, bir qaç, eñ azından bir künü anda qalsaq ya da bir parçasını qalsaq o niyetnen, ondan soñra bu Qadir gecesine, endi bilemiz, soñ zamanda çalışqanlar bar, başqa şeyler bar, işleri meşğul olğanlar bar, amma 27-nci gecesinde, qıymeti pek balaban, eñ azından biz o gece camige kelsek, cemaatnen beraber, endi bilsek, bilmesek ep beraber namaz qılalar, Onlarnen beraber namazı qılsaq, biz ne yapacaqmız? Biz öz tarafımızı belli etecekmiz ve Allahu Teala ondan dolayı, tabiy ki, bizlerge de balaban qıymetler berecektir, inşallah. İnşallah, böyle ümüttemiz. Allah cümlemizge yardımcı olsun ve bu Qadir gecesini hususan yaqalamağa yardımcı olsun. Ve, sayğılı Raim ocam, dedik ki, bu Qadir geceni canlandırmaq içün bizler Quran oquy bilemiz, namaz qıla bilemiz, qaza namazlarını ve dua da yapa bilemiz. Yani bu yerde duanıñ emiyeti daa büyüktir. Çünki alimlerniñ aytqanlarına köre, böyle kitaplarda rast ketiremiz,. Çoq daa qabul etile dualar. Bu nasıl ola, yani Qadir gecesindeki duanıñ emiyeti ne qadar büyük eken? İşte, aytam da, siz qolları köteresiz, siznen beraber milyarlarca melekler aynı şekilde qolları kötere. Bu siziñ yapacağıñız dualar, bir-birinize yapacağıñız dual o qadar balaban bir qıymet, yani bütün meleklernen beraber yapıla. Amma bu demek değildir ki, şimdi biz dua deymiz ki, bazı vaqıtlarda işte, ne bileyim, işte, barayıq, mollayı çağırayıq, öyle, o mesele degil. Kerçekten, o gece, istersen endi Tatarca olsun, isterseniz rusça olsun, isterse başqa bir tilde, kim ne nasıl yapa bilse, yürekten temiz bir şekilde, Ya Rabbi, mına taqdir deyler, bir yıl boyu taqdir, mağa, qardaşlarıma, şu milletime, Vatanıma, ümmetime yardımcı ol, desek. Bunıñ yanında ne istesersek isteyik, Allahu Teala bu gece bizge berecektir. Amma bunıñ alâqalı aqlıma şimdi keldi, Hazreti Ayşe validemiz kele Hazreti Peyğamberimizge ve soray ki, dey ki, Ya Resulallah, dey, bu gece men nasıl dua eteyim, dey. Men nasıl dua eteyim ki, dey, bu gece Allahu Teala maña eñ hayırlısını bersin, dey. Bu geceniñ eñ hayırlı tarafı, bütün günahlarnıñ afu olmasıdır. Yani, dünyadan daa mühim bizim öte dünyadaki halımız ve günahlarnıñ afu olmasıdır. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz oğa bir dua ögrete, dey ki, Allahumma inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ne demek? Ya Rabbi, sen af edicisiñ, bağışlayıcısıñ, bağışlamayı sevesiñ, meni de bağışla. Eñ qısqa mına, yatmadan evel, mına on kün boyu epimiz, kerçekten, mına, közleri yummadan daha, yuqlamadan evel biz aytsaq ki, Ya Rabbi, sen bağışlayıcısıñ, bağışlamayı sevesiñ, meni de bağışla desek, yani eñ dülber duayı yapqan olacaqmız. Ebet, yani bu Peyğamber Efendimizniñ tevsiye etken duası, kerçekten de onı mıtlaqa not etmek kerekmiz özlerimiz içün. Umumen alğanda, Raim ocam, böyle mesele, meselâ, bazı vaqıtları hacığa ozğarğanımız vaqıtta o yerge ketken qardaşlarımız cedveller bile yazalar. Ya da bir insan dey, mına menim içün de dua et o yerde, hacda, meni de unutma dep, olar bazıları cedvel yazalar. Biz de bu Qadir gecesinde cedvel kibi bir şey yaza bilemizmi? Yani men bu gecesi, yani bu geceleri bunı soramaq kerekim, bunı soramaq kerekim. Mutlaq, mutlaq bir şekilde yapması mümkün. Çünki hacğa baralar ya, yani bazı mekânlar bar, işte anda dualar qabul oluna. Eñ başta tabii Kabe meselesi, em anda Maqam-ı İbraim degen yerlerde, işte anda dualar qabul oluna. Bunıñ yanında bazı vaqıtler bar. Meselâ, cuma vaqtinde, cuma kününde bir saat bar ki, bütün dualar qabul oluna. Qadir gecesi aynı şekilde, Ramazannıñ soñ kününde Qadir gecesi bar ki, bütün günahlar afu oluna. Amma Allahu Teala, hem Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem o saatni cuma kününde saqladı, biz tam olaraq işte saat üçtedir, saat ne bilmeymiz. Bunıñ yanında da Ramazannıñ soñ kününde de Ramazan, Qadir gecesini saqladı ve şimdi Bu bir fırsattır, alıp da o fırsat meselesini özümiz yahşı bir şekilde hazırlamamız kerek, kerçekten işte bunı, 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 bunı istemek ya da bunı bunıñ içün istemek degen şey aqlımızdan çıqmasın. Amma bunıñ yanında unutmañız, biz qolları yuqarı köterdikmi, bizim bilgenimizi de, bilmegenimizni eñ yahşı bilgen Allahu Tealâdır. Allahu Tealâ onı bile, onıñ içün Bazı vaqıtlerde bizge mollalar kele, biz molla keleler, deyler ki, işte, ağa, mına şunıñ adına, şunıñ adına, şunıñ adına, şunıñ adına Yasin oqu, deyler. Biz deymiz ki, yani kerçekten adları yaza, deyler, soylar, soyadı kerekmi, familiyası kerekmi? Yoq, deyim, Allahu Teala epsiniñ familiyasını bizden de, sizden de yahşı bile meselesinde. Onıñ içün Allahu Teala bizim niyetimizge köre o gece berecektir. Lâkin bir şey unutmañız, yani biz bu gece daa ziyade dünyalıqtan daa fazla öte dünyamıznı istemek kerekmiz. Biz bu gece asıl isteyecekmiz ki, bağışlanmayı isteyecekmiz, Allahu Tealâğa yaqınlaşmayı isteyecekmiz ve eger biz onı istesek, ter-temiz olaraq ertesi kün ayaqqa turacaqmız, bu da bizim içün eñ balaban qazanç olacaqtır, yani bütün dünyadan daa ziyade bir qazanç olacaqtır. Elbette ki, ve Alla Teala cümlemizge bu qazançnı da qazanmağa, elde etmege yardımcı olsun. Raim ocam, soñki sualim olur. Siz dediñiz ki, Allah Teala bizden daa yahşı bilir, yani bizler içün hayırlısı ne olğanını da yahşı bilir. Meselâ, elbette ki, biz cennetni sorasaq, bizler içün mıtlaq hayırlı, mıtlaq cennetni soracamız. Amma bu ayattaki vaziyetler, meselâ, bir niyetimiz bar, bunı yapmağa isteymiz, böyle yapmağa isteymiz ve Allahqa maña böyle yapmağa, bunı yapmağa yardımcı ol, deymiz bazı vaqıtlar dualarda. Ya da bu yerde, Allahım, sen daa yahşı bilirsiñ, men içün bu hayırlımı, yoqmı, hayırlı olsa, onı maña ber manada dua etsek daa yahşı olurmı, olmazmı? Dua meselesine baqqanımız vaqıt, eñ doğrusını yapmaq, Ya Rabbi, bizim haqqımızda eñ hayırlısını bilgen Sensiñ, bizim haqqımızda hayırlısını nasip eyle, demek eñ doğrusı. Çünki Allahu Teala bizim içün, biz bazen bir şey isteymiz, pek çoq isteymiz, a, işte, ne bileyim, maşina alacam, Ondan soñra maşina alamız. Birinci sürgenimizde de hayatımızı beremiz, bermege mümkün degen şey, çünki biz bilmeymiz aqibeti, soñu ne olacaq. Allahu Teala soñu o şekilde bile. Amma bunıñ yanında da biz, tabiy ki, Allahu Teala Quranda dey ki, İste menden qulum, men bereyim, dey. Biz istemek kerekmiz. Biz isteycekmiz, o demek degil ki, ya men hayırlısı ne olsa, o şekilde taşlar. Yoq, bizde niyet olması kerek, biz istememiz kerek, biz istesek, o zaman Allahu Teala bizlerge bilir. Amma kerçekten istemek kerekmiz. Bizde dua yapqanımız vaqıt, eñ balam problema nasıl ola? Bazı vaqıtlarda men aytam ki, yani dua yapqanıñız vaqıt deyceksiz ki, ya Rabbim, mına şunı maña ber, Men başqa bir şey istemeyim. O zaman Allahu Teala sizge onı niyetinizge köre halis istegeniz içün berir. A bizde nasıl ola? Ya Rabbi, işte, bu olsa pek yahşı olur, amma bu olmasa, işte, bu da olur, o da olmasa, bu da olur deseñiz, o zaman onda siziñ duañız temiz bir dua degil, yürekten bir dua degil. Kerçekten mına, Ya Rabbi, maña mına şunı nasip eyle, qardaşlarıma şunı nasip eyle deseñiz ve bunı da Qadir gecesine ketirseñiz, men belesem, bu yıl içerisinde Allahu Teala mutlaqa sizge o meselede yardımcı olacaqtır. Eger O dua, bilesiñiz, dua eki şekilde qabul oluna, ya da dünyada berile, eger dünyada berilmese, Allahu Teala bütün duaları qabul edendir, mutlaq öte dünyada sizge ondan daa hayırlısını berecektir. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Raim ocam. Allah sizden razı olsun. Sayğılı seyirciler, sizge hatırlatayım, studiyamızda Raim oca Gafarov bulundı ve bizler Muqaddes Qadir gecesi aqqında söz ettik. Kerçekten de bu geceni yaqalasaq, ne qadar mutlu insan olacaq ekenmiz, inşallah. Allah Teala cümlemizge bu geceni ibadetlernen, dualarnen canlandırmağa yardımcı olsun. Ve dualarımızda bir-birimizni unutmayıq. Kerçekten de bu qıyın vaqıtta biz bir-birimizge dua etmemiz kerektir. Ümmetimiz ve milletimiz ayaqqa tursın dep Allahqa yalvarayıq ve özlerimizni de Haq Taalâ bağışlasın ve eki ayatta da bahıtlı insanlardan eylesin. Ve cümlemiz içün bu Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun. Sağlıqnen qalıñız.